her seh she big bone. Big bone is not fat. Look how she run yuh off her live. No, but no, but have little shame inna yuh. A yuh a star. No, no, no. Yuh a more star than fi Coco. And yuh mek di gyal run yuh off her page, run yuh, and here yuh now, yuh a go go back pon her page when she calm down. Yuh nuh have no shame, Brittany. Coco been a star before TikTok. Look how long Coco deh do her thing, bro. Like, why yuh try to do that? Like, Coco, Coco. I don't know who is Coco until mi come pon TikTok. Yuh know her, mi nuh know her. Coco, so nuh come feel like yuh can come A one Coco mi know, and a Coco, the foreign girl weh have her millions of followers. Well, mi $10 million dem come. That a Coco dem mi know. Mi nuh know Coco until mi come pon TikTok, come see she a cuss over Popcaan. From before mi do my body, mi know Coco a look in pon Coco. So yuh can't come and seh come diss Coco now. Mi a show yuh seh yuh running a people weh a diss yuh. People nuh can go pon TikTok go see di video when she run off Brittany off her page and seh, "I don't want yuh pon mi page. Torment likkle gyal, I don't want yuh pon mi," and she class yuh. And yuh a star and yuh a run inna people. Yuh supposed to a run inna people, girl. That's so true, Ivany. People fi a run inna yuh. Yuh is a star. Act like a star. Be a star. Keep up yuh standards. That's so true, baby. Yuh just lil out yuh things, so yuh just come like dem commoners, Brittany. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Yuh so right. Yuh know much, so right, girl. Mi nah tell no lie. Mi have whole heap a haters. But yuh know much people want see mi inna real life? Yeah. Who nuh want see mi fi murder, mi want see mi genuinely. People never yet see mi inna real life, 'cause mi just, mi antisocial. Di only thing dem can seh mi deh pon live regularly, but enough people yet nuh meet mi inna real life. Well, want see Vani, want see how Vani look and can't see Vani. If yuh want see Brittany go down a Negril or go down inna MoBay Town, yuh see him a walk like a look mad woman. Yuh must can tek one likkle anti-private taxi and mek di taxi drop yuh deh. Yuh just a tour Jamaica like yuh born a America, yuh come down a Jamaica. Yuh know dem people deh weh come a Jamaica and a walk out di whole a Jamaica, nah no fear inna dem, 'cause nobody nuh know dem, so nobody nah do dat. And that's why dem rob yuh, yuh know. 'Cause yuh act like yuh is a foreigner, yuh just fly down a Jamaica and nobody nuh know yuh, yuh just a walk free inna di country so. Like nobody nuh know yuh. And just a set up yuh likkle self and a clown on yuh likkle self. And when people tell yuh di truth, unu hurt. Look pon Rose. Yuh see how Rose did hot weh day and Rose get flop? Look pon Candy. Candy used to a run di world up on stage show with Spice and di big artist dem. Look pon bloodclaat Candy now. Look pon most a dem people deh, 'cause mi can't even put myself inna di category deh, 'cause mi never get dem di big exposure deh. Mi just a one likkle fame girl. But dem people deh weh get di big, big exposure. Look how dem did come out big, all stage show, millions of people a see dem all over di world. Dem a trend. Look pon dem now. And yuh just seh yuh life slowly a go so now. So yuh stay laugh and think, 'cause yuh got di words dem. Ivany, yuh a chat a bag a shit right now. Yuh chat nuff more shit. So, mi a come off a live fi go tek a shit. Maybe if yuh skin over yuh mouth and yuh mouth and eat it and digest and it will mek yuh have sense. Mi a go let out a load a shit when yuh talk. A true. Yeah, man, mi a go let out. And when yuh shit it, eat it. And mek it go up inna yuh brain and give yuh nutrition and mek yuh have sense. 'Cause yuh know, yuh mad. I leave you to do the dirty work for me. But mi a go tek a shit. Yuh have to eat yuh because yuh mad and mek it give yuh. A true, everything weh yuh seh is true. Yuh never seh yuh better thing. It dry likkle more. It soon done. Hey, people, dem seh mi fi go weh now, 'cause yuh nah learn. Yeah. Everything weh yuh seh a true still. Yuh a go know seh a true, but yuh know when it too late. Yeah, man, if yuh go scientist club, Mi wish mi did tek some a telling dem weh people dem a tell yuh, especially when mi mother used to tell mi seh save mi money. Mi da buy mi house now, and mi da buy a car already, 'cause mi mek more than millions inna life. And mi tek it and spend it pon all sort a foolishness because mi waan be pretty fi di media. And see mi yah now, sometime I struggle with bills. Sometime I tek telling. Yeah. Appreciate the gift, guys. Love you so much. All right, Miss Brittany Golfi, take care of yourself. All right, Miss Scientist. I said, no, you know. No hate. No hate, just the truth. Yeah, man. Big up yourself, man, and manners. I said, no, you know. Big up. Happy Sunday. All right. I said,